Ayan guys, ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-reveal dun sa seed phrase or passphrase natin dito sa MetaMask. Ang gawin nyo lang is open yung MetaMask, then meron tayong dito settings sa baba. Nakikita nyo yung settings, parang gear icon. Then punta tayo dito sa may security and privacy. Click lang po natin yan. Then makikita nyo po dito sa baba is yan, reveal and secret recovery phrase. Then get started lang po kayo. Then ang ipipiliin nyo po itong if you lose your secret recovery phrase MetaMask, hindi makatulong yung ito yung pipiliin yung can't I help you. Then continue. Then if anyone even support agent asks for your secret recovery, ibig sabihin you are being scammed pag binigyan nyo yung recovery phrase nyo. Then continue. Then ilalagay nyo yung passphrase nyo dito. Then lalabas na po yun dito yung secret recovery phrase nyo dito guys. Lalabas yan dito pag nyo nalagay nyo yung password nyo muna diyan, tapos next ka lang. Yan lang po pag-process kung gusto nyo i-recover yung seed phrase nyo hanggang hindi pa nasira yung cellphone nyo or nawala or na uninstall nyo yung app nyo na sa MetaMask. Masisecure po, para masisecure nyo po, para makita nyo po tapos isulat nyo na sa notebook. Yun lang muna guys, and God bless. Please subscribe our YouTube channel, then para ma-notify kayo sa bagong video tutorial na i-upload natin. Thank you and God